ไปพร้อมกันเลยอ่ะไม่ตั้งตัวเลยอ่ะโอ้ไปดี He thinks you should be proud of all the potions you've brewed. ทำก่อนคาถาคาถาคาถาอะไรก็ทำไปก่อนเพิ่งรู้ว่าการแชร์สตอรี่จากIG ไปที่ Facebook อ่ะไอ้ลิงก์มันกดไม่ได้เว้ยแล้วผมจะทำอะไรต่อวะอ๋อเปิดอ่านได้นี่ไปกันโลดโอ้โอ้ชะแวบชะแวบวิ่งงงอยู่ในโรงเรียนนี่อ่ะผีพีกเหรอกี้ผู้อยู่นั่นอ่ะว้าวทำไมกระตุกวะถ้าเรือชั้นใต้ดิน So this is the underground harbor. นี่สินะท่าเรือใต้ดินให้มาหาอะไรนะ Revelio.
ที่คิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้เอาอุ้ยกูแล้วนี่อะไรอ๋อปลาหินต้องมาแอบจกหีบ Revelio. เลเฟเลียเสร็จละไปเป้าหมายถัดไปเลยฮะเสียงมันโอเคปะเนี่ยโลจอไปโอเคอ้าวไม่ขึ้นหรอThat book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. ชอบระบบนำทางเกมนี้จริงๆเส้นมันสวยดีอ่ะไอเส้นนำทางอะ Revelio. เอลเฟียจังไปแล้วอุ้ยข้างล่างมีหีบแฮะ Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. พวกนั้นมีคุณค่าความรู้เหมือนที่ฉันให้หรอกแน่นอนว่าเธอคงสนใจงั้นเริ่มด้วยคำถามง่ายๆที่สุดสัก 2-3 คำถามเลยนะเอาจัดไปเลย A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few Yeah, questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the Lovely. invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? น่าใครจะไปตอบได้วะนกงู The snake bird. No. Incorrect. The answer was the golden snidget. The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Liquid Luck ยาพิชัยสู้ซ่า Pepper up potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? นิทาน3 พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของวิเศษอันไหนเครื่องรางโยมทูตนี่มันจะถูกผมต้องเป็นเครื่องรางผู้ก่อตั้ง The founder's relics. No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consist of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest?
รู้ว่า snitch bludger มัน The อันใหญ่ bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. จริงหรือเท็จน้ำยาสับปะรดทำให้ผู้ดื่มเปลี่ยนสายพันธุ์ได้จริง True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. ขอคำถามเพิ่มเลย I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? ขึ้นตรงกับกระทรวงเวทมนต์สภาพ่อมด The Wizards' Council. That's correct. The Wizards' Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? พันธุ์ไหนตัวเล็กที่สุดอย่างนั้นเหรอ มันต้องเป็นเปรูเขี้ยวพิษอ The ยู่แล้ว Peruvian Vipertooth. Brilliant! Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? ใครเป็นผู้ก่อตั้งฮอกมีสควินซี่ฮอกแล้วกัน Quincy Hogg. No, the answer was Hengist of Woodcroft. It is believed that Hengist used the 3 broomsticks inn as his home. The hide behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? ให้บีหายถูกสร้างขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งใจโดย เป็นการข้ามสายพันธุ์ระหว่างผีตระกูลผีกูลกับสัตว์ชนิดใด A rune spore. That's incorrect. The answer was a Demiguise. demiguise. While the hide behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel มัน a จะถูกบ้าง lethifold? ปะเนี่ยคาถาเดียวที่รู้กันในขับไล่ลิทิโฟคาถาอะไรผู้พิทักษ์ The Patronus charm. Well done. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration?ผู้ใดเป็นแปลงร่างของกรรมก็กรรมไง Gamp. That's it. One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? คำขวัญของฮอกวอตส์แปลได้ความหมายย่ออย่างไร อย่าแย่มังกรหลับ Never tickle a sleeping dragon. Correct. In Latin, the Hogwarts motto is Draco dormiens nunquam titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? บาซิลิสเลย มั่วไปเลย The Basilisk. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. มันจะ According ถู to ก Parselmouth, เมื่อไหร่เนี่ย each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right หัว is ซ้าย the นักวางแผน หัวกลาง critic. นัก Where ฝัน is หัวขวา Ilvermorny School of Witchcraft and Wizardry located? โรงเรียนคาถาพ่อมดและแม่มดและเวทมนต์สัตว์มีตั้งอยู่ที่ใดจะรู้ไหมเนี่ย เทือกเขา The ชัวร์ Pyrenees. No. Ilvermorny
Ilvermorny is actually located on Mount Greylock. The American school was founded in the 17th century by Isolde Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? ยาเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดยารูปหลงอยู่แล้วชื่อมันก็ใช่สัตว์จริง Virositiserum. Incorrect. The answer was Amotentia. เซรั่ม Amotentia พูดความ smells จริง differently to every person according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. ฉันพร้อมแล้ว Give me your worst. Wonderful. I do admire your thirst for knowledge. Emmerich the Evil was killed in a duel against whom? เอเมริกจอมชั่วร้ายถูกสังหารในการดวลกับใครเซอร์อาราเวนอากราเวน Sir Agravain. Incorrect. The answer was Egbert the Egregious. Emmerich gained notoriety for terrorizing villages in the south of England during the Middle Ages when he was the master of the Elder Wand. If a chaser keeps their hand on the quaffle as it goes through the goal, what foul are they committing? หากผู้เล่นเชสเตอร์ยังคงจับมือพวกเขาจะทำผิดกติกาข้อใดBracing. Blatching. The answer is actually haversacking. Blatching is flying to intentionally collide with a player. Stooging is when two chasers knock the other team's keeper away from the goals so that a third chaser can score. A bite from a mackled malaclaw has the unusual side effect of causing what? ถ้าถูกแมคเคิลมาราคอกัดเข้าผลข้างเคียงเท้าเป็นพังผืดขนลุงหลังโชคร้ายเท้าเป็นพังผืดชัว Webbed feet. No, the answer was bad luck. โชคร้าย Native to the European coastline, the effects of a malaclaw's bite can last up to a week. What plant excretes stink sap? พืชชนิดใดขับยางเหม็นออกมาถั่ว Sophophorus bean. I'm afraid the correct answer was Mimbulus mimbletonia. The Mimbulus mimbletonia plant secretes stink sap as a defensive mechanism when touched. The pepper up potion evolved from a remedy created by which 12th century wizard? พี่ไทยสู้ซ่าแล้วใครจะเป็นคนทำมันล่ะโบแมนไลท์นี่แหละ Bowman Wright. That's incorrect. The answer was Limfrid of Stinchcombe. Centuries later, Glover Hipworth would expand on Limfrid's previous work to create the pepper-up potion we know today. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? พ่อมดกับหม้อกระโดดได้พ่อมดอาวุโสทิ้งอะไรไว้ให้ลูกชายของเขาในหม้อกระโดดได้รองเท้าข้างเดียว A single slipper. That's correct. The story was created by Beadle the Bard, but there are a few versions. I won't spoil what the slipper was for if you haven't read it recently. The Snallygaster is native to which region of the world? Snerigo มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคใดของโลกnice อันนี้ง่ายเลย The Amazon rainforest. No, the answer was North America. The part bird, part reptile is a distant relative of the Occamy and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who is the Muggle knight featured in the Fountain of Fair Fortune? ใครคืออัศวินมักเกอร์ที่อยู่ในเรื่องน้ำพุแห่งโชคดีทีเดียวแลนสลัดเซอร์แลนสลัดจากอัศวินโตกลมจัดไป Sir Lancelot. No, the answer was Sir Luckless. The three witches in the story are named Asha, Altheda, and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's largest kelpie is also known by what other name? รู้ทั่วกันไปว่าเขาคือเพนทากรูน Pantagruel. No, the answer was the Loch Ness Monster. The Office of Misinformation has worked diligently to discredit any Muggle evidence of the kelpie's existence. Who was the first Minister for Magic? นี่ง่ายเลย
กระทรวงเวทมนต์คนแรกคือใคร หมอปลา มีหมอปลาไหมก็กำเหมือนเดิมอะนี่ดีกว่าผู้เตรียมพร้อมทุกเมื่อ Ethelred the Ever Ready. No, the first minister was Ulick Gamp. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. It outlawed the unforgivable curses. You've answered all of my questions. It's nice to know there's another student who appreciates the value of knowledge. You might not have got very many right, but I'm sure you learned something regardless. Thank you for humoring me by participating. I had a splendid time. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make good work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. หาเองก็ได้เว้ยแค่หนังสือวะไม่ง้อแล้วถามอะไรยากๆใครจะไปตอบได้วะว่าไหมนี่แน่มีโชว์ไป1 ดอกจะปุ๊บอีกรอบหนึ่งจะปุ๊บไม่เนียนเลยวะเฮ้ย There's the fountain. Getting closer. Who would have thought someone as Uncle Roland sends his best? He often asks after you and his owl. Revelio. ต้องกลางวันสินะเข้าเรียนถ้าเวลาแค่นั่งรออาจารย์ในห้องเรียนเลยรอยันเช้าอ่ะ I suspect you are the one who has been interfering with a rather personal matter. The demiguise statues and the moons contained therein were placed as they were for good reason. You should not meddle in the personal affairs of others. I don't think Mr. Pemberton meant to use his own stationery. He knows something about those demiguise moons. He's in Hogsmeade, apparently. Perhaps I shall pay him a visit. แต่ก่อนอื่นเข้าเรียนก่อน Beautiful. Goodness. ให้ตาย Settle down. Settle down. นั่งลงสะก่อนนั่งลงสะก่อน As you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. ว้าว Now, you all know what to do. ยังไงนะโจแค่นี้เองเหรอคาถาแปลงร่างมันดูง่ายเนาะนี่อ่ะ Beautifully done. งดงามมาก Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before you know it. You Learn wanted or to fail. discuss my progress so far this term, Professor. I did. You Sorry, seem to Leo. have had No no one trouble heard me, in but getting I up look to at Liam. speed. And Sorry, frankly, excelling in your schoolwork this year. การบ้านช่วยได้เยอะครับอาจารย์ Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn.
and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? มีอะไร จะบอกเกี่ยวกับอาจารย์ฟิกไหมผมก็ไม่อยากจะบอกแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะโกหกอ่ะดิไม่มีครับไม่มีเลย Not at all. I'm fascinated by ghosts and food, and I was interested in learning more about the castle and the surrounding เลิ area. กลักเลย I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. กว่าจะถึงตอนนั้น If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. ทำได้ดีมาก Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation spell. ผู้อย่างเท่เลยว่ะคาถา Levioso. Since our visit to Melbourne, leave me the overview Accio. of the forest. I'll explain. นี่ My plan? Bombarda. I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Revelio. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. ภารกิจใหม่เพียบเลยฮะ เฮ้ย มีไซ The เควส Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Hello, Nellie. You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. ฉันจะไปล Perhaps อง I'll ดู give it ก็ a ได้ go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if อยู่ anything. ที่หอคอยดูดาวเหรอผมไม่กวาดเลยได้ไหมคำถามคือมันจะลงจอดตรงไหนได้ก่อน นี่ไง แลนดิ้ง ไม่พร้อมลงจอดตอนนี้เราพูดแลนดิ้งตรงไหนได้อะเอาบนสุดเลย ไม่ได้อีก ฝั่งนู้นก็ได้อะมันก็ไกลดีว่ะ ชูเบรกแลนดิ้งบางทีก็จอดไม่ได้ สรุปว่าจอดไม่ได้สักที่อ่ะ นู่นล่ะกินได้จอดไม่ได้เจริญละกูบันไดได้ไหมบันไดโอเค ได้วิ่งอยู่ดีฮะ โ
Horing It's been ages since I've sent an owl back home. นานแล้วที่ส่งนักที่ไปหาที่บ้านพ่อแม่ฉันเป็นห่วงอยู่เควสหลักเหรอที่เราไปเนี่ยนี่เนี่ย Revelio. เฮ้ยหรือว่ากุญแจที่เป็นกุญแจดอกนั้นเอามาไขตู้อันนี้เฮ้ยนี่ไง Accio. Levioso. A Daedalian key. I wonder where it might lead me. Oh. There's the cabinet. How do I get this key in there? Yes. An old coin. เออ Perhaps เนื้อ Nelly รอ knows อย่างงี้เหรอ what it ให้ means. มันบินมาแล้วก็ฟาด Revelio. ไม่มีอะไร Professor Shah, I'm interested in learning more about astronomy. It is increasingly rare to find a student who seeks after things celestial of their own accord. But if you truly desire to chart the courses of the cosmos, you must rid your mind of the terrestrial babble of others. We ourselves are not unlike blank star charts, you know. Empty canvases waiting to be inscribed with all that the universe has to offer. Do you understand? ครับ Thank you, Professor. I look forward to stargazing. I am glad to hear it. Should be a stellar night for it. เข้าใจก็ได้ครับจานไปนะ What are you up to now? ดนตรีแอมเบียนมันก็นุกว่าปะเฮ้ยเดี๋ยวผมลดเสียงเกมลงนิดนึงดีกว่าอ๋อเสียงก็ลดลงแล้วอะว่าเสียงเกมมันจะดังเกินไปดิดังเกินไปไหมอะดังไปช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะฮะใครก็ได้แต่ว่าผมว่าเสียงตอนที่NPC พูดมันดัง I wish they'd allow subjects from home. จริงๆมันวาร์ปได้นะแต่ว่านั่นแหละฮะ I can't believe we found ourselves trapped in that ผม scriptorium. คือผมอะก็คนดื้อวันยังข้ามมาดูดิเหมือนวิ่งอยู่ในหนังอะ And it's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. เฮ้ยเซบาสเตียนต้องการความช่วยเหลือจากเราอีกแล้วอะ Who would have thought someone as young as me could save my uncle's life? Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nelly. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like a Gryffindor house token. I bet it unlocks our house chest. I call them house chests. I've seen the one in our common room and heard there are also in the other common rooms. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand.
I should see this through and find the Gryffindor house chest. ยังไม่เสร็จอีกเหรอเควสยาวทว่าผิดซอยผมก็วิ่งเลยล่ะครับ Heard you're defending Hogsmeade against trolls. โอมินิสไปไหนอะโอ้วันนี้นี่แบบว่าโอ้จะสวยเลย อยู่ๆคอมทำงานแม่งก็รีเซ็ตเองอะรีสตาร์ทเองอยู่นั่นอะ No sour notes, please. ทั้งวันนี้ก็เลยแบบหาวิธีซ่อมคอมตัวเองอยู่นั่นอะไม่ได้ทำอะไรเลย I'm truly sorry. I didn't mean. ดีนะช่วงเช้ามีประชุมไว้นั่นน่ะเก็บ requirement แล้วมันยังไม่พังโอ้ย Good. If you leave the group just right, you can get an incredible burst of speed. ตายไปแล้วผมอยากเป็นผีแบบนี้จริง This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. 16 เหรียญ Revelio. หีบประจำบ้าน โอเค ต่อไปเป็นเควสของเซบาสเตียน เฮ้ย นี่ไง สกิลใหม่อีกแล้วสกิลใหม่อีกแล้วไปเราเน้นสกิลใหม่ก่อน ไก่แท้ว่ะปัดโทเฮ้ย มีแข่งขี่ไม้กวาดด้วย จอบบนอนนี่ผมไม่เคยมีเลยเดี๋ยวแวะไปจับด้วยแล้วกัน Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio. Liverio เก็บหมดแล้วเฮ้ย Absolutely shameless. I don't know that sentence. Losing a head. แปลกๆละแล้วทำไมไม่ข้ามสะพานหรือว่าเขาขี่ไม่กวาดแล้วเงินมันตกไปฮึบนกนี่ผมยังไม่มีหรอ I must be getting closer. Well, I wouldn't give her a cup. Revelio. นี่เปิดก่อนได้ปูด Accio.
I'll get you for this! Bombarder! Stupefy! Stupefy! Accio! Bombarder! Protego! Your blood's on Ranrock's hands. Stupefy Revelio. อย่าบอกนะไอ้พวกนกนั่นหนีไปหมดอะเดี๋ยวขึ้นไปจับนกก่อนใช่ปะนกผมมีแล้วนี่ Revelio. มันมีตัวแบบตัวเผือกไหมไม่มี แต่ว่านั่นก็ยังดีเนาะว่าปะโอ้ยลืมใช้ถังระเบิด Revelio.มันจะพาเราไปไหนวะเนี่ย Revelio. Revelio. นึกว่าหาย An intruder! ในค่ายนี่อ๋อโหอย่างเยอะเลย เราก็สเตลเก่งซะด้วยดิ Bombarder. I'll kill you when I get down from here! You're pathetic! อ๋อ Red Rock will lead us to victory! Bombarder. When are you going to give up? ไม่โดนอีก Is that the best you could do? What an unfortunate end for you! Protego. Stupefy. That was unimpressive! Accio. What an unfortunate disappointment! Bombarder. มานี่ โอ้ยนี่ไง Accio. Protego.
Lego. โอ้ย I'll get away with that. Bombarda. Accio. เอากล่องไปกิน Revelio. พาไปไหนวะเนี่ย A niffler. It wasn't Catherine Haggerty after all. อ๋อ นิฟเลอร์ I have the niffler. Now to look for the Haggerty family heirloom. นึกว่าหัวขโมยที่ไหน ที่ไหนได้ไอ้ตัวแสบ อุ๊ย นิฟเลอร์นี่เอง เหรียญทั้งหมดเลยเหรอ Revelio. ตัวแสบแม่งของจริง Mysterious and a bit unsettling. What to do? Oh, nice to see you here. Ah, isn't the sea air refreshing? You're here. Good. Sebastian, ไปกับเซบาส that เตียน relic นี่ you ไม่ mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. เข้าสุสานอีกแล้ว ไม่เอาแมงมุมได้ไหม I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. กลิ่นเหม็นๆนี่มันกลิ่นแห่งความสำเร็จอย่างนั้นเหรอ ได้เลยเซบาสเตียน นายว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ นั่นไงชัดเลย แมงมุม Accio. Bombarda. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the team was insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. We're here for a reason. Revelio. I'd say opening them all is justified. Accio. Bombarda. บอมบาดาใช้ไม่ได้ผลฮะ ต้องคอนฟริงโก ผมต้องอัพคอนฟริงโกวะ ผมมีพอยต์เหลือปะวะ พอยต์ไม่เหลือแล้วจะมาอัพคอนฟริงโก Confringo. This room is taller than it looks. Accio. โอ้ขนลุก Bombarda. Confringo. อ้าวแล้วอยู่ๆมันติดไฟได้ไงอ่ะ Accio. Wingardium Leviosa. Levioso.
อึ๊บ Finding a chest in an inconspicuous Revelio. Brilliant. แน่นอนเรื่องหีบฉันไม่เคยพลาดอยู่แล้ว ไปกันเพื่อน Bombarda. Confringo. Bodega. Stupid one. Bombarda. Revelio. Bombarda. Confringo. Accio. Revelio. Accio. Revelio. เหมือนทางไปต่อ งั้นเราไปอีกทางก่อน มีแววเยอะ Watch your step. I nearly slipped there. โอ้ไม่กลัวลื่นหรอกกลัวแมงมุม Bombarda. Confringo. It no longer feels like a tomb. Revelio. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Confringo. Often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Revelio.โอเคสำรวจเรียบร้อยยิงร้างวางวายอย่างนั้นน่ะหรือ คอนฟริงโก้มันใช้มันอยู่เหมือนกันนะ Now this is the source of great room I want. Confringo. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. ราย Lovely. ล้อมด้วยความอลัง Bones การ outside a sarcophagus. Seems odd. กระดูก There's อยู่ something นอก here โล by ง the altar. ฉันนี่มันโง่สิ้นดี ที่ใส่เครื่องรางไปในรายงาน และยังถูกเตือนให้ทิ้งเครื่องรางนี้ไว้ยังที่เดิมที่มันเคยอยู่ด้วย แต่การวิจัยย่อมมาก่อน ความยึดมั่นในกฎของฉันได้รับรู้ถึงบางอย่างเกี่ยวกับเครื่องรางนี้ เคยมีคนบอกว่า ผู้ที่ถูกเลือกโดยไม้กายสิทธิ์โอ๊กอังกฤษจะเป็นผู้ที่มีพลังแห่งการอย่างรู้ ซึ่งฉันเชื่ออย่างนั้นนะ ก็แน่สิมันเข้าข้างตัวเอง ดังนั้น เมื่อปราศจากสายตาคนมอง ฉันทำได้ ฉันก็ได้ทำมันลงไป ฉันเสกด้านกีดขวางขึ้นมาเพื่อกั้นเครื่องรางเอาไว้บรรพบุรุษได้โปรดให้อภัยลูกด้วยแต่ ฉันใช้กระดูกของพวกเขามาเป็นกุญแจ ฉันวางแผนกับมหาบัณฑิตครั้งแต่ก่อนอื่นฉันต้องเตรียมตัวสำหรับที่จะได้รับมอบหมายข้างหน้า การเรียนคำสาปสะกดใจคาถาที่ถูกขนานนามว่าใช้ได้ดีในการจัดการพวกศัตรู What did you find? เธอเจออะไรไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งหมดที่กูอ่านไปมันคืออะไร Revelio. Revelio. Bombarda. Revelio. Accio. Confringo. Levioso. Accio. Wingardium Leviosa. Accio.
Accio. Wingardium Leviosa. อ๋อเขาต้องคุยไม่ใช่เอากระดูกมาเล่นโทษทีเขาต้องเป็นบทคุยโทษเอากระดูกเขามาเล่นแทนที่แม่งจะคุยเข้าเนื้อ Looks เรื่อง like part of a student's ดูเหมือน diary. จะเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกของนักเรียน Mentions plans to return for the relic มัน and เป็น conjuring แผนที่จะกลับ barricades มาเอา using bones. Of course. The student's Yeah. summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to คำสาป focus สะ on กด moving ใจ beyond this room. But let me think for a moment. เธอคิดว่าบันทึกนี่มาจากที่ไหนกัน Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply ถูก dropped จง them. ใจทิ้งไว้หรือไม่ก็นักเรียนคนนั้นอาจจะทำมันตกไว้เฉยๆก็ได้ I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. น่าเสีย But ดายที่ไม่มีชื่ I อเขียนเอาไว้ surmise if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Of course. เริ่มกันเลย I'll start to search for those barricades. Brilliant. รายงานที่ได้รับมอบหมายที่สุสานใต้ดิน ให้อะไรมากกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก การได้เรียนรู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรา เป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างมากอย่างไรก็ตาม ฉันได้บังเอิญไปพบบางสิ่ง ที่ฉันไม่สามารถประเมินเฉยต่อมันได้ เข้าณพื้นที่ที่ทรุดโทรมด้านหลังโถงใหญ่ท่ามกลางโลงศพที่พลิกคว่ำอยู่ ฉันได้พบกับเครื่องรางหน้าตาแปลกๆและฉันรับรู้ได้ถึงพลังของมัน ฉันอยากจะศึกษาเครื่องรางนี้ต่อ หากเพียงแต่ต้องได้รับอนุญาตจากการนำมันออกไปเท่านั้น There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. สวัสดีครับไปกินเลือดมายังไปมาละ If ผม this เล่น archway's Barbarian been barricaded, we can find a way through. แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นสายอะไรอ่ะมันต้องเล่นสายอะไรอ่ะสายปั่นเนาะ Accio. Wingardium Leviosa. ไม่ใช่ We've made it this far, but clearly we have more to do. Revelio. Accio. Confringo. I need to find a safe way across. Revelio. Accio.ไอ้นี่มันไม่ชอบลูมอสใช่ปะ Incendio. Lumos. Incendio. Accio. Arresto momentum. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Rickety bone bridge complete.
Revelio. ไม่ได้พลาดอะไรใช่ไหมยังไม่พลาดอะไรใช่ไหมโอเคAccio. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa.ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบนี้ Revelio. แล้วมันใช้ทำอะไรวะ Accio. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Revelio. ใช้เป็นกุญแจอย่างนั้น Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. You've done it. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. มุกนี้ดีไป Revelio. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Imperial ฉันสอนให้เธอได้นะมีอะไรต้องรู้อีกว่าในคำสาปเธอรู้จักคำสาปสะกดใจได้ยังไง Where did you learn the Imperious Curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. เธอควรรู้ไว้มีอะไรต้องรู้อีก Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. ตกลงฉันเรียน It's คำสาป probably สะกดใจ wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand's movement. It's not an easy spell to master. ว้าวคำสาปสะกดใจเฮ้ย Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Imperial ได้เวลา Imperial ละ Imperio. Accio. Bombarda. งั้นบอมบาดาก็อยากใช้คอนฟริงโกก็อยากใช้ Confringo. Revelio. Accio.
ใจเย็นเซบาสเตียนฉันยังฟาร์มของไม่เสร็จเรื่องของนายคือหาคำสาปแต่เรื่องของฉันคือ Another barricade. Revelio. Considering how well you did on the last one, this should be a Accio. How gracious of you. I try. Confringo. อ๋อมันต้องผสมมันดึงมั่วไม่ได้อันนี้กับอันนั้น Revelio. ประตูแมงมุมก่อนเลยอันนี้กับอันนั้นอันนี้กับอันนั้นอันนี้กับอันนั้น Accio. That works. Keep going. Imperio. Accio. Confringo. Leviosa. โคตรเท่ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. หมุนกับสามเหลี่ยมมันต้องก่อนลำดับด้วย Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Revelio. นี่มันทางไปต่อไม่ถ้างั้นฉันยังไม่ไป Confringo. Confringo. Imperio. Potato. Stupid. Confringo. Leviosa. Oi. Confringo. Potato. Stupid. Confringo. Imperial. Accio.แล้วอันนี้มันโดนสาปแล้วมันConfringo. Never knew spiders could make such a mess. Revelling. Bit dramatic, isn't it? Confringo. Revelio. Confringo. Accio. Revelio. มันต้องมีอะไรตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟให้เรากลัวแน่นอนแมงมุมยักษ์อีกแล้วบอผมไม่เอาแมงมุมยักษ์ได้ไหม This catacomb has suffered decay, just as the student summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Confringo. Oh. Revelio.
โอเคเคลียร์ไปต่อได้ใหญ่แมงมุมเต็มหน้าเลย I see why Slytherin's student was so entranced with this place. อีกแล้วบอก Confringo. Accio. Potato. Stupid. Levioso. Confringo. เต็มโจทย์ Mario. Potato. Stupid. Confringo. Levioso. Confringo. For a moment there, I thought that'd never end. เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์หด หดเต็มแข้งเลย Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. นี่มัน Don't give up yet. ใจเย็นอย่าเพิ่งถอดใจฉันฟาร์มของแป๊บ เครื่องรางนี้เต็มไปด้วยศักยภาพมหาศาล มีความเป็นไปได้ ที่มันไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อโลกของผู้พิเศษ แต่อาจจะรวมถึงโลกทั้งใบเลยด้วยซ้ำแต่การที่ต้องใช้การสังเวยด้วยศาสตร์มืดเพื่อให้บรรลุศักยภาพที่แท้จริงของมันดูออกจะเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปจนกว่าเราจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ได้โปรดอย่าเคลื่อนย้ายเครื่องรางนี้เด็ดขาดอ้าวไม่น่าชัวร์ไม่น่าดีละอ๋อมันหน้าตาเป็นแบบนี้ Sebastian, the relic. Look. ยูนี่เด้ Could it be? Accio. Revelio. เซบาสเตียนยูนี่เด้เฮ้ยผมลืมใช้น้ำยาฟ้าผ่า The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. เราไม่ควรไปยุ่งกับเครื่องรางนั่นก็มันเขียนเตือนไว้อย่างนั้น เราก็ควรบอกไปตามตรงไม่ควรเอาใจมัน The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. เฮ้ยนั่นใครอะ Is that ominous? โอมินิสิ่งแล้วเหรอ Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. อย่าคุยไม่อยู่ตรงกลางอะ
But Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. ไม่มีเกียร์กล่อมอ่ะกูอย่าไปยุโอมินิกซัดมันเลยเพื่อน How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. โอเคไปคุยกับเซบาสเตียนกันเลย You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. ไปเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังระหว่างทางออกจากที่นี่เถอะฉันกลัวแมงมุมให้ตายเหอะมาคุยอะไรกันตรงนี้ Revelio. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. I didn't want to worry him all over again. ผมหลงทาง หาทางออกไม่เจอ แล้วก็ไม่พากูออกไปรู้ทางออกก็ยืนเฉยเลยโอ้เขาบอกไม่เป็นคนอย่างนี้วะโคตรมันเฉย As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. มึงอ้างแอนตลอดเลยเพื่อนเขาจะพากันมาซวยกันหมดนี่อ่ะ Revelio. Confringo. ไม่ถึง คอนฟริงโก Revelio. Confringo.
Revelio. Confringo. ไม่ถึง Revelio. แล้วอีกอันอยู่ไหนวะ อ้าว ชิปเป่งละ อ๋อ นั่นไง Confringo. Revelio. Alohomora. Fringo. Arresto momentum. เดี๋ยวกูจะจับแมว อย่าพึ่งได้ไหม Revelio. Arresto momentum. Leviosa. Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like ominous, but it only upset her. ฟึบผมจะช่วยน้อนโดนจับขัง Revelio. โอเค แก๊งเมื่อกี้มันอยู่ไหนนะ ผมมีความประสงค์ Confringo. Confringo. Levioso. You think this is funny? No! Protego. Stupid. Confringo. Confringo. Revelio. ลัดช็อตเฉยนี่วะไม่จริงหน้าตาเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ ไม่มีผมนี่แบบช่วยด้วยความหวังดีแบบว่าขั้นสุดอะขั้นสุดด้วยนะประเด็น Revelio. แค่ช่วยด้วยความหวังดีปกติก็ไม่มีใครเชื่อมึงละยังมันจะมาขั้นสุดอีก Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. เอ้ย ควัน Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. ผมมาโดนโจมตีผมมาช่วยแล้ว You will regret coming here. There's nowhere to go. Protego. They're closing in.
Gringo, we've got them. They'll retreat. We'll make them retreat. Run! What are you doing? Stupid one. I won't rest. Accio. You have to fight. ไม่โดนได้ยังไงไม่นะแอนอย่าบอกนะ Imperial. Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. คำสาปมันก็คาถาก็มีเยอะแยะเนาะก็ไปใช้คาถานั้นเนาะมันผมก็ไม่รู้จะว่าไงอะมันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ผิดอะ There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Revelio. ก็บินสารชั่วมันจะทำร้ายแอนไอ้ไก่พวกนี้ด้วยขายของก่อนขายได้ปะวะไม่มีคนขายมีแต่ร้านก็ขายไม่ได้แฮะ Revelio. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? เคลียร์ให้ไม่ได้ครับลุงอย่างตึงเลยอ่ะผมรีบเอาคาถานี้ออกจากช่องก่อนดีนะผมไม่กดใช้ตอนที่แบบนัวกันอยู่ไม่งั้นนี้ผมโดนลุงสาบเข้าไปอีกใช้คาถานี้อะไรครับลุงแต่ผมว่ากราเซียสสนุกกว่า
ขายของก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีเควสขึ้นด้วยอาโลโฮโมรามันระดับ 3 แล้วไง ผมก็อยากจะฟาร์มไง How nice to see you, my young friend. Revelio. นี่เนี่ย I wonder what Merlin would think of it. You're back. Nice to see you again. Only a hairy-hearted sod would cast Flipendo on a cow.วันนี้ผมสตรีมถึงประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะฮะพรุ่งนี้ผมต้องไปหาลูกค้า ไปประชุมออนไซต์อ่ะ น่าจะออกตั้งแต่เช้าเลยอะแถวนู่น นู่นอ่ะ Thanks for stopping by. Hope to see you again. อ้าวเควสอโลโฮโมล่ายังไม่จบอีกเหรอต้องคุยอะไรกับเขาอีกอะทางไหนนะเนี่ย Revelio. โอ้ยหลงทางหลงปุ่มด้วย M แผนที่ Care enough to remove my demiguise statues. Alohomora. เรียบร้อยดิ Revelio. Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? They're quite clever. Oh, thank you. A lot of craftsmanship and care went into them. I assume. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. มันมากเกินไปถึงแม้ฉันจะสะใจไม่น้อยแต่เห็นชะตาชีวิตของเขาเป็นได้เพียงพาลงตอกต่อย Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The Moons were inspired play on his name.
It worked brilliantly. Until you started clearing them out. Sounds as if Mr. Moon deserved what he got. But perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. This used to be an honest town. Hard-working magic folk. Mr. Moon แกล้งกันเป็นเด็กไปเลย Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. It was an old schoolmate of yours, Piers Pemberton. Oh, I might have known. Pigtails Piers. ผมไม่คิดว่าเขาจะชอบชื่อเล่นนั้นนะครับ I don't think he likes being called that. Of course he does. Oh, he had such flowing locks, and we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. เสร็จยังกว่าจะเสร็จยอดจริงๆ We are fortunate to have a student brave enough to eradicate the demiguise. Any news about the dragon near Pit upon Hall? ไงบ่วะ Revelio. โอ้ยจะถึงอยู่แล้วไอ้กุญแจ ตบไม่ทัน เหรียญประจำบ้าน I think I'll go for a quick. ถ้ามันต้องสะสมให้ครบกี่เหรียญเนี่ย เซบาสเตียนก็แบบว่า มีชะตากรรมที่ดูแบบว่าซวยอ่ะ คือเขาต้องทำแบบนั้น เพราะว่าเขาต้องทำอ่ะ Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form,
and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. ส่งนกฮูกไปถ้าจะได้ข่าวอะไรแล้วก็ภารกิจเรามีอะไรต่อนะ16 เหรียญตัวร้ายที่ขโมยของที่แท้ก็คือไอตัวแสบนั่นเอง Mother's rolling in her grave, she is. I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a niffler. A what? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But I suppose, mangy little blighter. Well, if you found the niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. I'm sorry, Mr. Haggerty. I wish I could say that I had. It was too much to hope for anyway. I appreciate what you did uncover. Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't have to. Glad I'll be able to look my neighbours in the eye now. Pity about that heirloom, though. Mock Niffler.อีก32 เควสเอง เฮ้ย สวยว่ะ เพราะว่าผมต้องแวะไปจับ
ยูนิคอร์นอีกสักตัวแล้วอ่ะผมอยากได้ยูนิคอร์นตัวผู้ไปกันโลด Wonder who lives here. I remember you. Your generosity helped me afford this rather... You've made Upper Hogsfield safer. And for that, I thank you. Revelio. อันนี้ที่ผมขึ้นไปยังไม่ได้ใช่ไหม I don't see why everyone has their wonder and not about the dark arts. Revelio. If something threatens me, first thing I cast is Protego. เอ๊ะแล้วมันเข้าทางไหนวะ อย่างนี้ได้เลยเหรอ Oh. My advice when dealing with... หรือมันเข้าจากชั้นล่างวะ ไม่ใช่ What the hell Revelio. Revelio. ไม่เอาก็ได้ This looks intriguing. เฮ้ยเดี๋ยว Knowing the meat he's likely studied here. Glacius! Confringo! Tropicus totalis! กล้องช่องทางไกล แล้วมันช่องทางไหน เอา Where is the ช่องช่องได้ละ มั่วล้วนๆ
เฮ้ย นี่มันผีหลอกวิญญาณหลอนนี่หว่า Confringo! Glacier! Confringo! Potato! Stupid! Confringo! Accio! Glacius! Eclipticus totalis! Revelio! Alohomora! ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน Revelio! โอ้อุตส่าห์เปิดระดับ3วิ่งเข้ามาเอาตั้งไก่ได้แค่นี้อะนะ Glacius! Confringo! Accio! You're that hypocrite thief. Glacius! Eclipticus totalis! เจอพิตาทูทูคาคาลัสดิ Revelio! ตัวผู้ปะตัวเมียอีกแล้วอ่ะ Arrest them. There. I'm not going to hurt you. Revelio.ถ้ำนี่มันเวลาเคลียร์เสร็จนี่มันไหนนั่นเปล่าวะจะปึ๊บปึ๊บจะปึ๊บปึ๊บ Revelio. Revelio. A castle. Must have been quite stately in its time.
เอ๊ะนี่มันถ้ำอะไร Confringo! Revelio! Confringo!เกือบตาย That was a close one. Revelio. เรามาจากฝั่งนู้นแปลว่าเรากลับไปไม่ได้แล้วอย่างนั้นเหรอเย็นละ Confringo. เฮ้ยน้องตายว่าตรงนั้นมีของให้เก็บ
ต้องไปดูฝั่งที่น้องตายมาก่อนผมว่าผมเรียงสกิลแบบนี้ไว้สักตับดีกว่าวะมันจะได้ยิงรัวๆเลยแบบเจอโทรแบบเมื่อกี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้นั่นเลยอะอ๋อทางออกเจอโทรแบบไฟเมื่อกี้ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องใช้สกิลพวกยกหรือว่าดึงดันเลยเพราะว่ามันตัวใหญ่เกินที่จะ Revelio ยกดึงดันได้ไงRevelio ไม่มีทางกลับไปแล้วสินะต้องเข้ามาใหม่อีกรอบอ่ะโคตรจะเฟลเลยแล้วมันจะเจอไอ้นี่ใหม่อีกรอบอ่ะเหมือนรีเซ็ตดันเจียนอ่ะเอาใหม่อ่ะเอามันทางออกคนละทางด้วยนะเป็นเกมดีซะละ Accio Confringo เข้าทางไหนวะโอ้ยมันนี่มันถ้ำสปินเนอร์คนละถ้ำกันปะชัดเลยว่าคนละถ้ำ Revelio Accio Confringo Accio Glacier Protego Triplicus Totalis Revelioไกลด้วยนะประเด็นไปใหม่อีกรอบอ่ะอุ้ยเราเข้าไปเร็วเกินไปใช่ป่าวะโอ้ยRevelio เขาถึงมีไม้กวาดกันไงไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยขยันจังเลย
เอาใหม่ เรามีภาพย้อน อีกรอบ Revelio. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. อันนี้เคยมาเอาแล้ว Confringo. Revelio.ก็ที่เดียวกันวะลงไปเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ลงไปแล้วก็โดนไอ้นั่นไล่แดกอยู่ดีโอ้ยนี่ไง โอ้โห โอ้โห come on Revelio. เคลียร์ระฮะโอเค เรากระโดดลงมาแล้วแบบว่ามีช่อง น้องหมาเดินเนี่ย เดินกลับไปเฉยเลย เราต้องไปใส่เดี่ยวกับพี่โทรอีกรอบอะน่าจะใช่แหละเฮ้ย ไม่มาแล้วอ่ะ Revelio. ไม่มาจริงๆ เอ้า ยังไม่เก็บอันนึงเหรอ แต่มันน่าจะแค่นั่นน่ะมั้งหมกเงินห่อหมกหัวกโอเค สเตลหมา สเตลหมา สเตลได้ปะวะ Revelio. ต้องลุยกลางวันด้วย อันนี้เควสใครวะ Thank you for your persistence and cleverness. I confronted Piers about it, and he confessed straight away, the old rascal. I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominis in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well.
And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? เราจะลุยเข้าไปเลย We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. มันจะไม่มีคำว่าสเตลกับพวกเราไงล่ะเพื่อน There they are up ahead. I'll let you lead. Goblins will finally rule. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Confringo! Potato! Defender! I won't. Bombarder! Incendio! Defender! Incendio! Bombarder! Revelio! no steal This is We'll lose a going queue. well. We make a good team. We do at that. get a good team good team Once ก็ good again, team we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. Potato! Stupid! Incendio! Bombarder! Defender! Confringo! Let's get it over with. Rather I won't. It's almost too easy. oh Incendio! Accio! Glacius! Confringo! Accio! Levioso! Let me down at once. And the fun is over. Revelli. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. เฮ้ยนี่มันอะไรอ๋อไอไม่เกี่ยวกับเควสลุยต่อเลยเพื่อนเซบาสเตียนเหมืองริมผาเอ๊ะนี่มันอะไร For better or for worse. Confringo! Potato! Glacius! Confringo! Accio! Confringo! Bombada ไม่ได้เลยระเบิดระเบ้ This อ mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Revelio! อ่ะไม่ได้ว่ะต้องเอาระเบิดระเบ้อกับคอนฟิงโกแล้วกัน Confringo!
เซบาสเตียนเลี้ยงเด็กเฮ้ยว่าไปผมนี่ตัวแบกเลย I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Revelio. พ่อมดสายสเตนแล้วหีบเราเอาหมดแล้วใช่ปะไปเลยแล้วกันเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนมันไปได้นะหรือว่ามันหมดแล้ววะไปก็ไปวะไม่อยากย้อนมาเลย Let's go Enjoy suffering, do you? Protego. Accio. Bombarda. Accio. I won't Bombarda. Bombarda. โอ้ย Protego. Leviosa. Confringo. How many Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. ตอนเคาน์เตอร์ไม่ตีตอนตีไม่เคาน์เตอร์ That ledge is awfully Revelio. high. Any ideas? Bombarda. Confringo. เดินโรงเรียนยังหลงเลย เดี๋ยวให้เขาแบก Bombarda. Confringo. Revelio.อ๋อข้างล่างนู้นเลย Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. Levioso. Revelio. Bombarda. Revelio. มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. มีแต่คุณสมบัติที่น่ารัก Bombarda. น่ารักกับไผ่อะดิ Revelio. เดินในโรงเรียนยังหลงเลยจะปื๊บ Smashing. Should have thought to conjure stairs. อัดเละลุงงี้เสกบันไดมาดีกว่าเรียบร้อยเพื่อน Revelio. That bridge has seen better days. Bombarda. Clear. Accio. Confringo.
Revelio. คอนฟลิงโกรีพลายล่ะ Reparo. คอนฟลิงโกโอ้โอไม่ต้องซูมก็ได้มั้ง Bombarda. Protego. Stupefy. Confringo. Revelio. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. ไม่ได้ฮะรอบหมูลู่หมอ Lumos. Lumos. Confringo. Revelio. Glab Hon Lumos. Defender. Revelio. Yellow. Let's go. Let's go. Revelio. Bombarda. Revelio. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? Why not surprise? Levioso. Confringo. Accio. We're not finished yet. It's almost Levioso. Bombarda. Confringo. Accio. Bombarda. Bombarda. นี่นะ
Bombarder. Certainly cleared the room. You're not a bad chap for a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. A rune symbol above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. เดี๋ยวนะก่อนจะไปต่อนะ Confringo. ก่อนจะไปกันต่อนะ Accio. Wingardium Leviosa. I wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. Revelio. Confringo. ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมมันไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม Revelio. หลอนไปหมดวะเราขึ้นเก็บบนแล้วก็น่าจะครบแล้วมั้งลงล่าง Confringo. Confringo. Wasn't expecting that. Revelio. หมดแล้วใช่ปะ เก็บหยิบก่อนเลย Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. โลกหวนกลับมาหาข้าอีกครั้งราวกับมองผ่านม่านหมอกที่ข้าหมดสติไปนานแค่ไหนกัน สิ่งที่ข้าจำได้มีเพียงดวงตาที่ว่างเปล่าปราศจากความอ่านว่าอะไรวะ ใช่แต่กันนั้นข้าแม่งเลยข้ายังระลึกได้ถึงความรู้สึกอิ่มเอมใจในตอนที่ข้าได้เฝ้ามองความเจ็บปวดจางหายไป แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มพลิกผันเมื่อข้าล้มลงข้าหัวกระแทกระฆังข้าไม่ได้รู้สึกหรือเห็นว่ามีบาดแผลใดๆมีเพียงอาการเจ็บที่ยังคงแผลซ่านอยู่ข้าหวังว่ามันจะเป็นไม่ใช่การละโรคนะอย่างน้อยตอนนี้ข้าก็ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป Revelio. A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. ฉันไปเห็นมันมาแล้วล่ะไอทางเชื่อมไม่ต้องหาให้เหนื่อยตุ้ม And now for the moment of truth. It has to fit. Oh. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news?
We're in for more trouble. โอเคผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนได้ไหมคุยกับเขาก่อนนะ I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Mornweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Someone who knows Ranrock personally. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? ทำไมฉันต้องฟังคนเขาบรรยายด้วยแหละ You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. อ้าวไม่เล่นด้วยแล้วเซบาสเตียนงอนแล้วผมว่างอนเซบาสเตียนเหมือนกันโอเคครับวันนี้2 ชั่วโมงครึ่งขอตัวเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัว You should be proud of all the potions you've brewed. ออกไปทำงานนอกสถานที่ครั้งแรกในรอบกี่ปีไม่รู้รอบหลายเดือนเลยแหละยาฟ้าฝาไม่ให้ไปผมต้องหยุดเล่นยาฟ้าผ่าก่อนละผมต้องเอา Tentacle มาเล่นซะละโอเคเอ้ยได้อันดีกว่า1 อันท้วนหมวกไม่ใช่นี่ไม่ใช่หมวกยังใส่ไม่ได้ด้วยเธอไอ้ผ้าคลุมไม่ค่อยเท่แล้ววะกลับไปใส่ชุดหุยอันนี้จ้าบว่ะโค้ดพลานเถื่อนโอ้ไม่เอาเดี๋ยวเซนทอร์ยิงไส้แตกเป็นผู้ทุกคนเนี่ยดูว่านี่วะซูเปอร์แมนเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าไปแล้วฮะขอบคุณทุกท่านมากๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่สดใสแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมต้องพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าหน่อยเลยต้องขอไปคูลดาวน์ก่อนนอนดูทีวีนู่นนี่นั่นกันแล้วก็เตรียมตัวก่อนไปละเจอกันบ๊ายบายแก้มแดงเงินเมาเหล้ามาเอ้ยเท่ว่ะมันอาจจะเท่ให้ผมหยิบตัวอะไรมาบ้างวันเนี้ยยูนิคอร์นบ็อกเซอร์โอเคไปดีกว่าบ๊ายบาย